thagni salo nokha gorum mabai tei wana masingsa nokhawo pohorangai kaitoni sajla jomoi teke phainai nokhani simi bini suari rokno rohore simalung rokni beba kuthi rokno bo besar nai Backring rok beba haino hai jurana bainai tei mang rok bo haino hai kuthang ungoi busa bainai bebak joto kaham samung tei bebak hamia samung rok Subrayungni singgasonni buskango nugjak bainai bijab rok beba khulugjak bainai kotor chikon jotono kaisake Subrayungni singgason buskango mabusa bainai sak ni samung klai tuino bos bo thumjak nai sak ni hik no hor bai sogui kobon buri no hik songnai khoroksa busai rangri tongibo kurirok non chubaya sak tong thoke tongnai khoroksa borok sak tong thok tui tongnai khoroksa bufa
khoroksa tongmung hamya tongnai burui takjak mutai no khulumnai tei borok ni lama no korinai khoroksa borok langmani bijabo je borok ni mongkoroi borok bebakno horni hakor kuthugo khiklai jaknai je hakor ni hor abotei paiflaiya aro chiri khogoimang matongnai langmani bijabbo khuluk jaknai gebel bororokno kaitorni kokthai fandanai tei bororokno kothoma kaham sanai khoroksa borok sakni ajimung kisafano kaitorni thani gubang kheya pharnai tei kaitorni kokthai tui himnai khoroksa burui kuri borok no chubanai tei kaitorni kokthai no sawi elembagni kokthai ti tongnai khoroksa borok kaitorni koknawi buka firogui subayung no muthangnai hwnui yachaknai khoroksa burui kahamno sana bagai sakni langmano fano ruwei mannai khoroksa borok ketang tongpro kaitorni kokthai tui tongnai tei kaitorni lama tui himnai bebak borokno mol brum paiflaya tongthayo tlangjaknai langmani bijabo je borokni mung tongnai borokni bagai chukno hani duglam phiok rujaknai tapuk di sini wanama kirima duku kosto orotei manggalag orotei jolimung naislilaimung walaimung tongna nanglag bebagono khaksangoi tongthogoi tongoi manai